Ndikulandileni abale okondedwa kuli ngaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 17 May 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko. Mukakamirebe Mulungu. Ameni. Ndipo mawa wa lero ndi phunzo namba 6 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 17 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime namba 11 komanso ndime namba 48 mpaka ndime ya namba 52. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti Afilisiti atasonkhanitsa ankhondo awo ku Soko mdziko la Yuda, iwo anamanga misasa yawo ku Efidamimu pakati pa Soko ndi Azeka. Sauli ndi Aisraeli anasonkhana namanga misasa mchigwa cha Era, ndipo ananandalitsa nkhondo kuti amenyane ndi Afilisiti. Afilisiti anali phiri lina ndipo Israeli analinso phiri lina, ndipo pakati pawo panali chigwa. Tsono munthu wina wamphamvu dzina lake Goliati wochokera ku Gati anatuluka ku misasa ya Afilisiti. Msinkhu wake unali pafupifupi mamita 3. Iye ankavala chipewa cha mkuwa ndi malaya achitsulo olemera makilogramu 57. Ankavalanso zokuta miyendo yake za mkuwa, ndipo ankanyamula mkondo wa mkuwa pa phewa pake. Mthunthu la mkondo wake linali ngati mkombero wowombera nsalu, ndipo mutu wa mkondowo unkalemera makilogramu 7. Patsogolo pake pamakhala munthu wonyamula zida zake za nkhondo. Goliatiyo anayimirira ndi kufuwula kwa ankhondo a Israeli nati, "N'chifukwa chiyani mwakonzekera nkhondo chotere? Kodi sindine Mfilisiti ndipo inu sindinu akapolo a Sauli? Sankhani munthu kuti abwere kwa ine. Ngati angathe kumenyana nane ndi kundipha, ife tidzakhala akapolo wanu. Koma ngati ine ndimugonjetsa ndi kumupha, inu mudzakhala akapolo wathu ndi kumatitumikira." Ndipo Mfilisitiyo anati, "Bwerani lero timenyane basi. Patseni munthu kuti ndimenyane naye." Atamva mawu a Mfilisitiyo, Sauli ndi Israeli onse anataya mtima nachita mantha kwambiri. Tipite pa verse number 48. Mfilisitiyo akusendera pafupi kuti akumane naye, Davideyo anathamangira mofulumira ku mzere wa nkhondo kukakumana naye. Davideyo anapisa dzanja lake mthumba lake natengamo mwala, ndipo anauponya nalasa pa mphumi pa Mfilisitiyo. Mwalawo unalowa pa chipumi chake, ndipo anagwa chafufumimba. Kotero Davide anamupambana Mfilisitiyo pomugenda ndi mwala wa legeni ndi kumupha. M'manja mwa Davide munalibe lupanga. Davide anathamanga nakayimirira pamwamba pa Mfilisiti uja, nasolola lupanga lake lomwe moyikamo mwake namupha pomudula mutu wake. Afilisiti ataona kuti ngwazi yawo yafa, anathawa. Ndipo Aisraeli ndi anthu a Yuda ananyamuka, ndipo akufuwula anathamangitsa Afilisiti aja mpaka ku Gati ndi ku zipata za Ekroni. Anthu akufa awo anagwa m'njira yonse ya ku Saraimu mpaka ku Gati ndi ku Ekroni. Ameni. Okondera mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti nkhani zakupambana kwa anthu ena, nkhani za madalitso a anthu ena, zinthu zimene Mulungu adachitirapo anthu ena powasinthira nyengo zawo, zinthuzo zizikhala chilimbikitso kwa inu kuti inunso Mulungu akhoza kukuchitirani zokoma. Ameni. Mukamamva zakuti akuti adali apa koma tsopano adasintha, mukamamva kuti nyengo yakuti idasinthika motere mwa moyo wa uyo, nkhanizo kwa inuyo amene muli pavuto, kwa inuyo amene mukulira misonzi, zizikulimbikitsani kuti ngati Mulungu adakwanitsa kuchitira awa, kodi iyeyo angalephere kuchitiranso ine. Ameni. Mukamamva zabwino zachipambano za ena, zizikulimbikitsani
ukakhala munthu muvute usamangotangwanikaso nkumangomvaso za mavuto awena nkuti mwafanana. Iwe uli ndi vuto, tamamvako zakuti wena avuto ngati lako, kodi zidasinthira bwanji, zidachitika nchiyani? Zimenezozo kwa iwe zimakhala zokulimbikitsa kuti usafoke, kuti ukwanitsedi kunkakamira mulungu ameneyi. Maumbonero amatilimbikitsa kupita chitsogolo. Ameni. Ndikuyankhuleni abale okondedwa amene mwina mukakhala kuti niyo muli muvuto mumanyasidwa kuti muzimva zimene wena zachitikira zabwino. Ayi, mukulakwa, mutothoka m'maso pa Ambuye ndipo mukugwa, ulendowu ukulakani. Koma kuti ngati zanu sikulimba, inu tamatukulani makutu nkumamva kuti kodi mulunguyi anthu amawachitira zotani ndipo kuti achite amatani. Zimenezozo mukamazimva zimakulimbikitsani kuti aha, mwinaso ine zanga zinkhasako zawo zidali zovuta kwambiri, koma taonani mulungu adasinthira nyengo. Ngati mulungu adakwanitsa kuchita izo, inenso akhoza kundichitira. Ndipeko kamagwada pasi nkumapemphera, umapemphera ndi ma reference. Ambuye ndinu mulungu wabwino, mudachitirapo wakati, inenso mukhoza ndithandiza. Mwasintha azimuna ambiri, mwasintha azikazi ambiri, mwasintha wana anthu ena, inenso angawo mukhoza ndisinthirako. Ntchito mudapatsa wena, inenso mukhoza ndipatsa. Banja Mbuye akuti mudadalitsa, timawawona ife akusauka, timawawona akuvutika, lero lino ali ndi mtendere, ali pa banja labwino. Inenso langa Yehova patseni. Ukulimbikitsidwa kuchokera pa nkhani zimene wamva zabwino zimene mulungu adachitiranso anthu ena, zizikulimbikitsani, zizikusungani. Ameni. Abale okondedwa ndimvetsani, musamatangwanike ndi kumachita sanje ndi zabwino za ena poti inuyo mukudutsa munyengo yovuta. Ayi, inuyo muzilimbikitsidwa ndi kutengerapo mphamvu pa chipambano cha anthu ena. Ameni. Mwatsoka anthu ambiri amataka amamva za chipambano cha wena, iwo aja amanyasidwa ndi kumachita majerasi. Bwanji iwo zatero zikadakhala zanga bolani. Ayi, mutangwanika nazo. Yehova akuzisendeza chifupi nanu zimenezo ndi cholinga chakuti zikulimbikitseni mnyengo yanu. Motero ndimati ndikupangira na abale okondedwa, musamatangwanika ndi majerasi pa zimene mulungu akuchitira anthu ena. Ayi, musamatangwanika ndi kuyipidwa mtima chimsunamo poti wakuti adamdalitsa ndipo poti inuyo mudakali m'mavuto. Ayi, musatero. Sikuti poti inu muli m'mavuto ndi kuti mulungu aleke kudalitsa anthu ena. Ayi, ena onso nkutheka adali ndi yawo mavuto amene mulungu adasinthira, atalimbikitsidwa nakakamira chauta zidasinthapo zina moyo mwawo. Inunso mutenge miyoyo yawo, mutenge mbiri yawo, mutenge zowachitikira ngati chilimbikitso kwa inu, kuti pamene inu muli muvuto lote nanunso mulimbikitsidwe kuti mudzakakamira Ambuye ndi kudutsaponso mvuto limeneli, mukakhalanso chilimbikitso kwa anthu ena. Kamundiva kandiwekula ndiwena atu pano ngasanje kwambiri alipopesa iwo ali muvuto ndangofuna kuti munaliyese keso muvuto. Iyayi, nkutheka inu muli nchosowa chimene mwina wake ali nacho, poti mwinayo ali nacho chizikulimbikitsa ine chosowa changachi Yehova adzandipatsa monganso adapatsirawo. Moti ena amene sali muvuto ngati lanu atengeni ngati chokulimbikitsani kuti nzothekadi mulungu kuchitira anthu ena zokoma. Ameni. Kanthu kena ndiyake muvomerani kuti chilimbikitso chanu chilinso mwa anthu ena. Landilani chimenechi kuti kulimbikitsika kwanu, mphamvu zanu zina zili mwa anthu ena. Therefore, vomerezani nkhani za anthu ena, maumboni anthu ena akhale kwa inu ngati chilimbikitso. Ameni. Mawu a mulungu amene tawerengawa, inali nthawi imene Aisraeli amamenya nkhondo ndi Afilisiti. Ndachitika nkuti ku gulu la Afilisiti kudali chipona Goliati. Nepa kudziwa kuti Goliati yonda akatakwe pa nkhani ya nkhondo chidatuluka nkumati, inu Aisraeli mulumize munthu mmodzi kumeneko kuti abwera alimbane ndine, ndikamugonjetsa mukhala kapolo wathu, akandigonjetsa ife tikhala kapolo wanu. Amakapa mawu amene akudziwa kuti iye ndi chiphanza kale sangagonjetsedwe ndi anthu akuchoka ku Israeli, nkana mmodzi sangabwere. Ayi,
tandimvetsani monga afotokozera za mmene amachitira kuti chovala chake chokha chovala chimene iye amavala chine cholemera kwambiri zedi 57 kilograms malaya chabe niwo chinali chibausa akatundu okondedwa kufuko lonse la Israeli kudalibe munthu amene adalimba mtima kuti akamenyane ndi Goliath, kudalibe. Bible lili clear akunena kuti atamva zimenezi Sauli mfumu yawo ndi Aisraeli onse anataya mtima nachita mantha kwambiri, anaopa, anachita mantha, padalibe polimbirapo mtima pena paliponse. Kunena kwa zoona anthuwa anali m'mavuto, ali ku nkhondo inde koma palibe chimene angachite. Osali ndi mantha, osaza wovuta, polimbira mtima palibe. Ndimatindikuza nyengo iyi imakhala nyengo yovuta. Mchipeke Mulungu amalola kuti atsogozeko ena amene akulimbitsani mtima kuti mukhoze kuchitabe. Mukudziwa ana a Israeliwo ankhondo a Israeli ndiwowo atu amene ali asilikali a Israeli, ndipo ndiwowo amene ayeneradi kumenya nkhondozi. Pavute pasavute sakatenganso wena kumudzi, ankhondo osankhika amene ndiwoyenera kumenya nkhondozi ndiwowa. Koma chawasowapa mchilimbikitso chakuti ngakhale akuona chiphanza Goliath akhoza kumenyana nacho na khulupirira Ambuye kuti akhoza kupambana. Umu ndi mmene Mulungu amalolera kuti nditsogoze wina wake achite china chake chimene chipange planti chilimbikitso mwa wina kuti munthu adzikhulupirire ndi akakamire Mulungu ndi akachite chopambanacho. Zilipo zina balokondedwa zimene inuyo ndi amene muzichite ndithu, koma kuti mwangokuridwa ndi mantha inuyo ndi amene munafunika kuti nzanu ndithu zinthu nzanu ndithu, koma mukuziopa chifukwa choti muli ndi mantha. That's why Mulungu amalola kuti maso anu aoneko zawena, makutu anu amveko zawena, kuti zakumvanzo zikhale kwa inu ngati chilimbikitso chakuti muchitedi chimene Mulungu adakupangani asaini kuti chichitike. Amen. Mukamaona ena patsogolo pano Mulungu awayika dada akula kulimbikitseni chifukwa mwa inu muli choti muchite, koma kuti vuto muli ndi mantha, muli ndi nkhawa zikuvutani. Nde Mulungu akuti siningoponya chilimbikitso mwa inu ayi, koma nditsogoza ena kuti kudzera mwa amenewo inu mulimbikitsike ndi kukwanitsabe kuchita chimene munafunika kuti muchite. Amen. Uyankhula ndi wena pano amene anafunika adakhala pabanja koma ndi mantha kwambiri paona zimene adutsamo moyo mwawo. Mulungu atsogoza wena amene ali ndi mbiri, akhala natayidwa, akhala nazunzika, koma lero lino adawupeza mtendere. Mbiri yawo ikulimbikitseni. Alipo wena amene mwina akudutsa mnyengo imene ntchito sikuyenda, akuona ngati dziko lawada. Mulungu akudziwa inu ndi amene munafunika ndithu, oyenerera kuti akhale pamene popo ndi inuyo, koma chifukwa cha mantha pa zimene mwakhala mukuziona mwamba kugwa ulesi. Yehova wakuyikirani ena, mukamamva za ena amene akuchitira mawuwo kwa inu ndi chilimbikitso chakuti muchite mugawo lanu, musadzikayikire. Therefore musamakhala ndi maganizo kuti ine sindingachite koma ndiwonso ayi, kapena kumango wanyoza ayiso nde munduza zikuti ndilani, mwaona kuti ndili pavuto, ne munduza zikuti ndilani, mudzandiseka inuyo, mudzandinyoza inu. Iyayi akubwera kuti akulimbikitseni. Abusa neyo ndanga sinanga mwana ndilibe nde ndikhale bwanji ni ngani ya Hana idalembedwa ija nkuti ikhale chilimbikitso kwa inu kuti zimatha kuvuta ndithu, koma Mulungu ali ndi kuthekera komasula ngani imene ikulimbikitseni. Mwachi mukamaonanso ena akamanena ine zidandivuta moti ndakhala zaka zingapo mpaka na zaka 10 opanda mwana, koma Ambuye ngwabwino ife adatipatsa. Iweyo uli chaka chachiwiri m'banja koma ulibe mwana moti ngati adakhala zaka 10 awa ineso ndikhoza kulimbika mtima kuti chiyembekezo ndili nacho. Mulungu amene adadalitsawa patapita zaka ineso adzandiyang'ana nandikomera mtima. Ndiye nkhani timene mulibe chochita panopa. Fufuzani amene akuyendera magalimoto odulawa adakhapo nthawi yopanda kanthu, yopanda kena kalikonse. Mbiri yawo ikhale chilimbikitso moyo wanu kuti ngati Yehova adachita ndi awa ndiwo adapirira, awa adakakamira Mulungu ndipo muzawo zidatheka. Ineso muzangazi ndipirire nkakamire Mulungu amene adalitsa awa, ineso adzandiyang'ana pa zangazi ndipo tsiku lina ineso ndidzakhala chilimbikitso kwa anthu ena. Zimene Ambuye amafuna atu zimenezi. Kamundimvetsa balokondedwa. Ataona kuti anthu ataya mtima ana Israeli
palibe chiyembekezo kene mfumu ikukanika kuti khoza opereka chiyembekezo chifukwa ya opsezedwa ndi kupezeka kwa Goliati pa nkhondoyi. Kukubwera Davide mwana wa Yese, chobwerera iye chinali kudzazonda nkhondo ndi kupereka chakudya. Koma popeza kuti Goliati amabwera tsiku ndi tsiku kwa masiku ngakhale 40 akutukwana mulungu wa Israeli, akunyoza, padalibe ndi mmodzi yemwe wakuchoka ku gawo la Israeli amene adakaonetsa matukutuku kuti nkukalimbana ndi Goliati. Padalibe, onse adali ndi mantha kufika na adalimbika mtima Davide akuti kodi Mfilisiti wosadulidwayi anyoza bwanji mulungu wa moyo. Iwe nchoopsa chimene kuti ine ndipita apa. Ya iweyo ine ndipita ndikamengena nacho chimenechi. Mulungu amene adandilanditsa ku mkango andilanditsanso kwa amene kuti kudziwike kuti mulungu sapulumutsa ndi lupanga. Ine ndipita. Omugwetsa ulensi adalipo koma adalimbika. Ndimati ndikambe nanu nyengo zambiri munthu akalimbika mtima kuti nditsikakamira Ambuye, ndipo ichichi mulungu andithandiza, omugwetsa ulensi ovutika naye pamodzi amapezekanso. Kuzimangofunika nkuti ulimbikebe. Ukaona kuti apa zikhoza kudyera apa, limbikira pamenepopo. Ukhale ndi nchifukwa chakuti pali uzilimbikitsozi. Muzimva koso mbiri za ena mmene adachitira kukakamira kwawo, chidwi chawo, kudzipereka kwawo, kupirira kwawo, kukakamira mulungu kwawo. Zikhale kwa inu ngati chilimbikitso. Davide adakakamira, ine ndipo ndichita ndithu. Andilima ndikutsimikizireni, mfufuza woyimba onse otchukawa palibe ata mmodzi amene adangochitapo zake ayi. Ndikutchulireni za woyimba wina amene ndi wodziwika lero, Ondabobire Kaunda. Ndidachezapo nawo ine, adandiuzapo mmene iwo adayambira kuimba kwawo, ndipo m'buku lawonso adalemba zimenezi zakuti chiyambiro chawo chinali chochepa. Nyimbozo anadinazo ndithu koma zinali chochepa kwambiri. Tindalama takatopesa kumarumu ovutikira koma kudzera mchimenecho adayamba kupita patsogolo. Dzina ndikuyamba kudziwika. Lero lino akapezeka pamalo palibe amachita kufunsa mdziko la Malawi lidazindikira. Mukamamvako zimenezi zikhoza kulimbikitsani. Ngati mungakwanitse kulipeza buku lawo, mulipeze ndi kugula ndi kuliwerenga, mudzalimbikitsidwa zakuti moyo umakhala bwanji. Andi m'buku lawo adanena zakuti nyengo zabwino ndi nyengo zopweteka zimene akhala adutsamo. Pakumva zimenezozo ine ngakhale munthu zimandilimbikitsa balokondedwa kuti aliko wanthu ku dziko lino adadutsa mnyengo zopweteka zabwinonso adaziona, ndipo pena pake ndikati ndakupeza ndi china chopweteka ndikakumbukira zamene iwo adadutsiramo ndimalimbikitsika ndi mati Yehova aliko kumwamba mudachitira kuti aja inenso landitseni pano, inenso china chokoma pano. Mulungu amalimbikitsa. Musamangosirira kuti wakuti adafika bwanji apa. Mbiri yawo ikuthandizeni. Amene ikuthandizeni. Imvani za ena muthandizika kopya. Davide kufika kwa awa adalimbika mtima. Ineyo ndidachita bwino zina kwina zindithandizanso, ndili mpolimbira mtima pamene mulungu adandithandiza ndili kuchira ndekhandekha. Uyunso uyu ineyo ndilimbana naye, ndipo ine ndikhala chilimbikitso kwa nonsenu nchimene amayankhula mbali naye. Davide amayankhula kuti ineyo ndikalimbana naye Goliati, inuyo amene muchita mantha umenya ndi Afilisiti, inu mulimbikiratu inu. Chifukwa chimene mudikira nchakuti muone wina akuchita kuti inu muziti ngati awo adachita inenso ndikhoza kuchita. Tandipetsani, adapita Davide kulimbana naye Goliati, ndipo pa verse number 48 paja utsika musi Bible kufotokoza mmene Davide adaphera Goliati. Tandipetsani, ataphedwa Goliati kuti wadulidwa mutu, Aisraeli mphamvu zidabwera apeza polimbira mtima. Omwe aja amene amatukwanidwa aja, omwe aja amakhala masiku ambirimbiri osachita kena kalikonse aja, amene m'malo mokhala asilikali amakhala ngati kuti ndi anthu opanda pake aja, ataona Davide mwana wamenyana ndi Goliati ndipo wamupha, mphamvu kwa iwo zidabwera, ndipo adaduduka ukondedwa kuwapirikitsa Afilisiti nkuwapha. Amantha omwe aja atapeza polimbira mtima adapita chitsogolo namenya nkhondo mwamphamvu.
Ndifekera okondedwa, mukhoza kudzilenga ngati wamantha, mukhoza kudzilenga ngati wopanda pake, komano ndimatindika mbenanu. Chonde onani mbiri za wena ngati chilimbikitso chimene chidzakuthandizani kupita patsogolo. Mukudziona ngati munthu wopanda kuthekera, koma mukamva za ena zimene Mulungu adachitira zikupangitsani kuti mukakamire Ambuyeyi. Ndipo kumkakamira Ambuyeyi chodabwitsa cha muyayini chapaderadera chidzaoneka ndi kudziwika ku ulemerero wa dzina la Mulungu. Ameni. Afilisiti adaona kuti chimene amadalira Goliati chaphedwa, nawonso mphamvu zidathera, adangouyatsa liwiro. Kodi mundimvetsa kale? Timalimbikitsika ndi zimene zachitikira. Moti Davide pa nkhondo iyi sadamenyana ndi ena onsewa. Target yake iye idali Goliati yekha basi. Atangomudula mutu Goliati pa yake wamaliza, kuti akhale chilimbikitso ku mtundu wonse wa Israeli umene udabwatama ndi mantha. Mukudziwa chana malokotedwa? Ena amene muli pano ndimati ndikulimbikitseni. Mwina kumtundu kwanu kulibe olo wina aliyense amene adutsa mnjira imene mukudutsani. Mwina inu makhala munthu wopsinjika muzochuluka, mukukakamira zinthu zimene mwina ena amakusekani. Nkutheka Ambuye wakutenga ngati Davide kuti iniwo mukhale podzalimbira mtima pa anthu ena. Kutsogoloko anthu azizati ankolo adapitako ku tawuni ndipo adagulapo galimoto, ankolo adapangapo izi, achemwali adapangapo izi, akulu adapangapo izi. Adzalimbirepo mtima pa inu. Nchifeke mulimbikebe kukakamira Ambuye. Mudzakhala ngati Davide, chilimbikitso kwa osweka mtima. Mudzakhala ngati Davide, chilimbikitso kwa otaya mtima ndi amantha. Nkutheka Ambuye akufuna mukumana ndi nyengo inake yopwetika kwambiri zedi, nyengo imene iwona ngati ili ambiri idakanika idabalalitsa, koma Mulungu akulimbikitsani mugwira ntchito imeneyo kuti mukhale chilimbikitso ndipo limbirapo mtima pa anthu ochuluka. Mawu amenewo kwa ine sachokadwa. Ndikamatumikira ndi mphamvu ndimamuza Ambuye limbikitseni kuti ndikadzapita ineyo kutsogoloko anthu adzanene mawu kudala akambira adalalikira choonadi. Inenso ndilalika choonadi monga iwo analalika choonadi. Kudala akambira adapirira, inenso ndipirira monga adapirira. Kudala akambira amene adayima ndikulalika kuti Khristu Yesu ndi wamoyo. Inenso nditero kampa gulu la mtundu wanji, kapali nduna za boma, kapali mtsogoleri wa dziko, kapali mafumu a mtundu wanji, choonadi chidzakhala choonadi. Iwo adapereka, inenso ndipereka. Ndidzakhalenso ine mawa polimbira mtima pa wena monga ine ndimalimbikitsika ndi mmene Shadraki wami adachitira utumiki wake. Ndi mmene Ambuye amachitira kondedwa. Amayika ena kutsogolo kwanu, osati kuti mupikisane nawo ayi. Amakuzani mbiri za wena, osati kuti muone kulephera kwanu ayi, koma kuti chikhale chilimbikitso cha moyo wanu. Davide apa anakhala chilimbikitso cha ana a Israeli amene poyamba anali ndi mantha. Mbiri za wena, nkhani za wena, maumboni a wena akulimbikitseni kuti nanunso chamwenu cha mphamvu chioneke kuti mukhoza kupitabe chitsogolo. Ambuye akudalitseni kwambiri pamene mukutenganso mphamvu zina kukakamira Ambuye kupita kutsogolo, kuti zokoma zakutsogolo za mwenu zioneke pamene Iye asintha nyengo. Mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni. Ameni.